Jodi di. Te ko-an a-hectare, ko-an a-kilometer bak dopo latum capture ke? 13 square feet angbong ke achitin ka beda tek. Kalang ma. Encroachment atum nangtum neplonglo ma la, inut bang aphan? Encroachment abang ke ne pangcheng sedang, latum non second time lo punte, itum ke angpom si pom sulak putu ya. Aro record ke do-et hai. Record abang do-et hai. Te non FIR process abang pen belang lahai patang nang. Encroachment atum nangtum la FIR lo dopik lo tu. Ta nangtum pini anta nep, inut anta nepne lang di. Lahai officer record mo lang tek. Kelong abang. Ison ke tiga kai lo ya di. Pakai Tamulbari DC area. 13 square kilometer do. Karena aji tinggal lo. Kita non la, non recently, ningkan thot thok pen he. Adong rai rong atum, rong asor atum, mane longle kave atum, mane atum kata, mane encroach rai. Oke, atum mi bekha ta lason athak program do, oke, sini ta. Ahin dokok masi, tingke tang tetek, mane lason program bibompo. Apor pen apor. Te,